Contino Guapo versus Lorca the Cute. Play ball. Yes, San Novas. Easy 2. Lorca. Bakod sang kumindito, tagina si Lorca boy. Lorca. Ano play do yun ako? Contino. Coral. Contino. To Hanovas. Bago. Hanovas. Oy, nice play. To Tordelios. Tordelios. Bilbao. Wala. Bilbao. Bilbao pass to Lorca. Tordelios. Tumakoy. Pass to Contino. Contino. Atake. Oy, still by Mijares. Mijares drive. Oy, miss by Mijares. Tordelios. Slow moving. Jetro. Oy, still by Bilbao. Lorca. To Mijares. Kickball. Reset. 24 Outside. second shot clock. 14 shot clock. Mijares. To Lorca. To Siason. To Positar. Oy, miss by Positar. Rebound by Mijares. Mijares again. Yes. This is 2 by Mijares. Hanovas bring down the ball. Pass to Makoy. Makoy. Ate for 3. Back to Hanovas. To Tordelios. Hanovas. To Makoy. Makoy, ball fake. Oy, what a shot by Makoy. Wala na lang. Pasobra na lang. Batang bata. Pasobra na lang yung tira. Basta't lumapat sa tunga. Mijares. Hindi magkamala ako sa akin, sulod ang boarding niyo po. Siason. Back to Lorca. Lorca to Siason. Oy, still by Positar. Pass to Mijares. Oy, outside. Hanovas. Lorca, muntik na, steal. Contino, traveling violation. Mike, guwapo na. Mijares. Makoy, sell the ball. Mijares, drive. Oy, si 2 by Mijares. Daw mga Mildis, mato nga galaw. Daw mo mga Mildis, mga galaw. Ayan. Hanovas, Makoy. Paso Jetro. Jetro. So Contino. Uy, top ball by Positar. Makoy again. Makoy, power move. Tigaan iya si Makoy ah. Kapilang katapat niyan. Positar. To Lorca. Mainit na kapilang ilang katapat ang layo. Siason. Oy, short. Rebound by Bilbao. Rebound by Jetro. Pass to Hanovas. Hanovas. Good. Bilbao to may defensa. Back to Makoy. Makoy. Police na. Jetro, sayang yun. Oy, save by Tordelios. Michael. Michael, yeah. Grabe, step back ba? So, Kevin Durant move. Lorca. Alright. Lorca, pula po, short. Diba, may Makoy. Makoy. Lorca, no depensa. Oy, Michael move. Wala.
Rebound again, Michael. Yes. Grabe pa, Mersa ni Michael Boy ba? Lorca. Short. Quintino. Oy, wala. Sayang. Rebound by Bilbao. Bilbao. Oy, wala. Positan. So, Lorca. Lorca, short. Lorca again. Lorca. Oy, short pa rin. Rebound by Tordelios. To Jetro. Jetro. To Michael. Isa lang ang tama. Yes, and one. Isa lang ang tama. Yan. Tamaan na, tamaan ka, energize mo. Yan naman sa bike na. Michael. Oy, rebound by Miaras. Miaras. Oy, sayang. Waya. May tomato. Inbound by Positar to referee. Wala. Side, side. Shason. Pass to Positar. Pull up. Short. Shason again. Shason. Yes! What a shot by Shason. Anobas. Lorca, dumidepensa. Lorca. Mukuha ng tiyempo. So, Pontino. Pontino. Yes! What a bola by Pontino. Lorca. Oy, sale by Pontino. Binabang bola. Atake. Oy, pass to Jetro. Short. Jetro again. Pontino again. Wala. Sale by Bilbao. Pass to Lorca. Lorca to Siason. Lorca. Nice fake by Lorca. Boy. Easy two. Anobas. Anobas. Back to Makoy. Pontino screen. Makoy drive. Foul by Siason. 2 shots. Tiga na yan. Basta mga Makoy nga galaw yan. Last throw. Baby. Baby girl. Baby girl. Rebound by Mijares. Hindi pala yan. Mijares. Training na permita dia. Bilbao. Wala. Rebound by Jetro. Oy, Bilbao again. Short. Sayang yun. Bilbao pa rin. Outside. Tordelios, binabang bola. Dumiretso, paso Jetro. Yes! Easy two by Jetro. Welcome. Lorca boy. Tordelios, dumidepensa. Lorca. Oy! Nice fake. Wrong pass to Jetro. Anobas. Easy two, short. Anobas pa rin. To Tordelios. Montik na. Lorca. Lorca boy. Atake. Outside. Mijares to Siason. Siason. Drive. Foul. Topo. 2 shots. Mga tres naman sa akin, away kisinulot eh. Why, may pasang init mo, lubit mo. Kan game na. Ari na wa. Dasik lang niya.
Tordellas. Pull up. Wala. Outside. Miares. Makoy. Yes. Gopuhon. Oy, Silva Tordellas. Tordellas. Laro ka, dumidepensa. Tordellas. Yes. And one. Bonus shot. La rebounder. Basket. Side ball. Handball by Miares. To Bilbao. Pass to Lorca. Lorca. To Positar. Yes, it's a two. Anobas. To Makoy. Makoy for three. Wala. Rebound by Bilbao. Outside. Lorca. Bilabang bola. Outside by Jetro. Siason. To Miares. Miares. And another rebound by Michael. Paso Anobas. Anobas. Bilabang bola. Siason dumidepensa. Anobas. To Jetro. Jetro, yes! Nice work by Jetro. Lorca boy. Binaba ang bola. Ang atake. Wala. Makoy. To Anobas. Pass to Makoy. To Michael. Sayang yon. Steal by Positar. Positar. To Miares. To Lorca. Yes. 23-13. Anobas. Pass to Tordellas. Tordellas. To Makoy. To Pontino, wala. Anticipation by Lorca Boy. Atake. Oy! Nasubrahan. Sa kanami. Anobas. To Pontino. Pontino. Wala. Rebound by Siason. Siason to Positar. Positar. To Lorca. Lorca. To Miares. Oy! Wala. Outside. Last touch. Last touch mo. Side ball, side ball. Anobas. To Tordellas. To Pontino. Lorca. Lorca drive to Miares. Easy. Anobas. Tordellas. Drive. Wala. Lorca. Paso Miares. Miares. Oy! Sayang. Outside. Nice D by Tordellas. Anobas. Paso Makoy. Makoy. Miares. Dumidepensa. Makoy. Makoy. Wala.
to Jetro. Foul by Mijares. 2 shots. Last throw. Kaya pa. Oy, short. McCoy, rebound. Rebound by McCoy. Wala. Shazon. Drive. Yes. Basket! Yason! Anovas. Laro ka, Philippines ha. Pass to McCoy. McCoy, pula for 3. To Tardillas. Oy, sayang. Rebound by Mijares. Mijares. Spin move. Pass to Lorca. Wala, rebound na McCoy. Shazon. Shazon. Foul. Nice D by Pontino. O guwapo ba? Oh, jumper. Jumper. Basket. Tordeños. Toano Bas. Dumidiskarte. McCoy. Oy, muntik na. Backcourt. Backcourt violation. Mijares. Lorca. Bilbao. Foul. Score 23-18. Larga boy. May diskarte. Larga boy. Pull up boy. Nice block by Contino. Foul. Lamang na ang matangkad. Wala ba, wait? Side ball. Inbound to Tordeños. Tordeños. Oy! Love pass to Jetro. Easy 2. Guwapong guwapo. Lorca boy daw ginahapo na ako dito. Mijares. Pass to Lorca. Lorca. Oy! Diskarte. Mijares. Drive through, oy! Block by Pontino. McCoy. To Lorca. Oy! Ang bilis nun. Pass to Lorca boy. Lorca. Oy! Nice steal by Tordeños. Pontino. To Anovas. Anovas for 3. Wala rebound by Jetro. Outside. 18-25 ang score. Kailang pang ba? Ha? Oo. Oh, nakalangaw ka. Okay, okay. Nasa naman ah? Jetro. Oh. Wala guro. Kali di ako. Positar. Oy! Inanaw! Wow, by Tordeños. Sulod na ito. Pwede na. Mijares. McCoy, dumidepensa. Mijares. To Anovas. Anovas. Oy, wala. Bilbao. To Mijares. Wala pa rin. Rebound by Mijares. Oy, save by Positar to Bilbao, yes. Tordeños to Anovas. Anovas again.
Wala pa rin. Oy! Power rebound by Lorca Boy. Lorca. Lorca. Paso Miares. Miares for 3. Short. Makoy. Got the ball. Tornillos. To Miares. Jason, atake. Oh, rejected by Miguel Bontino. Guapong guapo. Seryoso. Paso Miares. Miares. To Positar. Positar. Wala. Rebound by Bilbao. Bilbao. Wala pa rin. Rebound by Jetro. Pass to Tordellos. Tordellos. Uy! Nice move by Tordellos. Batang-bata. Papa, Totsu. Jason. For 3. Stand by 3. Basket. Tordellos, seryoso na. Tordellos. To Hanobas. To Michael. Michael. To Makoy. Wala. Rebound by Bilbao. Oy. Positar. Pass to Jason. To Lorca. Lorca. To Jason. Nice play. Jason. Oy. Wala. Jason again. Oy. Wala pa rin. Rebound by Tordellos. Lorca to Bilipensa. Pass to Contino. Contino. Oy, wow. Two shots. Nice defense by Mijares. Last throw. Pontino. Wala pa rin. Rebound by Lorca. Lorca. Pop. Lorca to may discard. Pass to Mijares. Mijares. Floater. Yes. Attorney. Sunod naman. Kaya sunod na. Jetro. To Hanobas. Kamu sunod yung torneo. Hanobas. Makoy. Uy, nagasik. Wala mang sinulod sa sulod. Dasig ko na manina torneo. Kung namin to. Ato, asig ko. Nawayaw. Sudlan naman kayo para nakabulos kami na yun. Muna budlay sa 40-20 nga wala sa timer. Oo. Mabutan kita timer sunod. May timer na ito ni. Dala ni ano. Timer last 10. Dala ni ano. Sino yan ka da? Ara ko to kay Sandy. Saan? Sunday. Friend. Saan? Present din. Tawag. Tordellos. Tordellos. Oy! May timer. Jumbo. May timer. Wala ito. Tanga sa 15 minutes of last. Kaya na palang ilang... Tordellos. Hanobas for 3 years. Ate kaya na. Antay ano na eh, 30. Wala. Lawig ko na. Dugay-dugay, Paul. Dugay-dugay. Bilbao. Basket. Lahat na lang.
Meares. Yes, Positar, easy two. Anobas. Tordegas. Jetro. To Pontino. Pontino. Oy, turnaround shot. Makoy. Good. Bola. Foul. 15 minutes. 15 ah. Sakto na. 30. Butang tatay, timer ha, 15 minutes, last 15 minutes para magasunod. Correct. 15 minutes, subok start. Napiling ko to, hindi kaya ni. Hindi kinumlabutan 15 ni tapos Sige. play ball. Lorca. Positar. Wala. Positar again. Pass to Shason. Shason for 3. Short. Hanobas. Jetro to Hanobas. Tordillas. Yes. Jetro. Hanobas for 3. Wala. Rebound by Shason. Outside. Ang Karton di kay go. oo. Hanobas. Aboy ah. Makoy. Hanobas. Wala. Makoy pa rin. Makoy. Foul. Pila ganin ni Pring ano ta? Gwapo ko niya ubos ng sulod balay no. Makanta-kanta pwede man ni Pring. Marami silang klase yung tisiin. Mera pag juga. Do ano do. Mga pila pre? Do GB. Mga pila? 11. Ini silip. Ang tisiin. TCL. Wow, kayo yan. No Go. Tingnan namin pag hindi kong kantahan ni no. Kung namin ang kantahan atar ni. Aw. Mga lapuri makanta yati okay gila okay. Mambayang bayad na lang ang dana yan. Mehares, uy, inanat. Bilbao, wala. Rebound din Makoy. Bilbao again. Uy, Shason, yes. Dasig lang. Ito ginawa mo ito, ito yung dasig ang pangkula. Wala na sa energy. Wala na. Madili pang ang pangatornil mo. Michael, uy, inanat. Rebound by Jetro. Yes. And one. Dasig lang. Nagwapo itong smartwatch pre out. Yan ni bayaw ni dala. Yan ni sumbata. Oh, di kayo may pang klase ako gagawin. Uy, na ko rin ako. Makoy! Power move by Makoy. Score? 37. Ha? 37. 31. 31. Smartphone na. Oo, smartwatch pre. Shason! Wala. Yan ni charge 3. Gwapo na, oh. Eh, magawa na. Ang pala sa akong magnet, maning charger niya ako magnet. Gwapo na eh. Uy na sa Away na. Anobas. Tiran Tordillos to Makoy. Oy, open shot by Makoy. Last ball. Ano 30? 39. Hindi na magaling ko. Tama yun, oh. Last ball! Saan ako mapang pre? Gusto ko lamang pa. Sunong tanga, sobrang mayo. Pakondisyon ng ano yun. Parang layat lang, mabalik lang mga layat sa ulam lang yun. Pontino. Tordillas. Hanobas. Hanobas. Oy, nice pass to Makoy. End of the game. Game. Ato na. Salat. Lawag player.
Panubat. Alimon siya. Pusitan na. Gabayaron! Gabayaron ba? Are gabayaron? Presyan. Ara. Ombiyon! Didisma! Bal!